Helo! Sut wyt ti heddiw? Rydw i'n hapus heddiw. Wyt ti'n hapus? Rydw i yn sortio'r dillad budr yma, yn barod i'w golchi nhw yn y peiriant golchi. Rydw i eisiau rhoi y dillad coch i gyd yn y peiriant gyda'i gilydd. Rydw i eisiau rhoi y dillad melyn gyda'i gilydd yn y peiriant golchi. Dwi eisiau rhoi y dillad glas gyda'i gilydd yn y peiriant golchi. A dwi eisiau rhoi y dillad gwyrdd gyda'i gilydd yn y peiriant golchi. Peiriant golchi. Washing machine. Peiriant golchi. Ydych chi eisiau fy helpu? Ydach? O, diolch! Reit, pan rydw i'n gafael dilledyn i fyny, dwi eisiau chi ddweud wrtha i pa liw ydi o. O'r gorau? Iawn. Trowsus. Ie, glas, da iawn. Crys T. Coch. Ffrog. Glas, da iawn. Ww, ffrog arall. Melyn, da iawn. Crys T. Gwyrdd, da iawn. Ffrog. Lliw coch. Crys T. Glas. Siwmper. Lliw coch. Da iawn. Siwmper. Lliw gwyrdd, da iawn. Siwmper, lliw melyn. A siwmper, lliw glas. O, da iawn chi, a diolch am fy helpu. Pa liw yw eich hoff lliw chi? Glas, gwyrdd, melyn, coch neu lliw arall? Coch a melyn a pinc a glas, porffor ac oren a gwyrdd. Dyma liwiau'r enfys, lliwiau'r enfys, lliwiau'r enfys hardd. Dwi'n mynd i roi'r dillad glas yma yn y peiriant golchi. Y siwmper, y trowsus, y ffrog a'r crys T. I mewn â nhw, cau y drws a pwyso'r botwm. Edrychwch ar y swigod. Swigod. Bubbles. Swigod. Mae'r dillad glas wedi cael eu golchi ac maen nhw'n arogli yn hyfryd. Amser sychu dillad nawr. Siwmper. Ffrog. Trowsus. A crys T. Ydych chi'n cofio pa ddillad sydd ar y lein? Cofio. Remember. Cofio. Siwmper. Ffrog. Trowsus. Ydych chi'n cofio beth oedd y dilledyn olaf i fi roed ar y lein ddillad? Ie, yeah, crys T! Oh, lle mae'r crys T? O na, mae rhaid bod y gwynt wedi chwythu o'i rywle. Fedrwch chi weld y crys T yn yr ardd? Lle mae'r crys T glas? Ydy o fyny yn y goeden? Nac ydy. O, ydych chi'n gallu gweld y crys T glas yn rhywle? Aha! Dwi wedi gweld rhywbeth glas. Dyna fo! Dyna'r crys T glas! O, diar. O, na! Mae'r crys T glas yn fudur eto. Fe rhaid i fi olchi'r crys T glas eto.